Kamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw. একটি হীরের নেকলেস আর তিনটি হীরের গলার চেইন। গ্লিটারিয়া, শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai le ano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisalo phekmungni manwi chawi kephek khlaiwi bike malkhung bai khe phaiwi khoroksa borokno thutai rwmani yagulo haino hai khungsa auto malkhungno thutai rwmani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha malkhung sonaino khobwi passengers rok. Patimung Agartala Town Hall bwskangni laharo. Haino hai haphangni bwkhaktwi notice riyawino nok huk sobai sukrup khlaiwi rwmani koksilsamung kasui phaikha Unakoti SDM ni phaising. Patimung Kailasahar Gurunagar amchaio. Haino hai achomsa short circuit wngma bai khamwi thapla jakha khungsa tongthai nok. Patimung Sabrumni Sutrodor Para amchaio. Paithago fire service ni adongrok tei amchaini lukurokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Haino hai nungjaknai twi biyal wngwi jwngjalo kwlaijak kami amchaini tongnai tong kosong lukurok. Patimung Mungiakami block ni Brojo Bahadur Molsompara amchaio. Koktisalo TB Association Hall nogo 20 Annual Conference of Tripura Retired Doctors Association panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo hasteni hastepha Indrasena Reddy Naluni manjakmungo Sodok Roton Moni Seva Sadhan School o khlaijakha Siju Sangam 2025 panda. Asolo hastephano karibo manjakha Minister Rampodo Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma swkrubwi. Koktwsalo phekmungni manwi chawi kephek khwlaiwi bike malkhung bai khe phaiwi khoroksa borokno thutai rwmani yagulo haino hai khungsa auto malkhungno thutai rwmani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha malkhung sonaino khobwi passengers rok. Patimung Agartala Town Hall bwskangni laharo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha koktwsalo phekmungni manwi khwnwi chawi bike malkhung bai khe khoroksa borokno thutai rwmani yagulo haino hai khungsa auto malkhungno thangwi thutai rwmani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha malkhung sonaino khobwi passengers rok. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrokno khobwi East Agartala thanani police. Asole kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha. পয়েন্টের মধ্যে, সেন্টারটার মধ্যে, হ্যাঁ। আমরা তো সোজা পেছনে মাদারনগরের দিকে, তাই একদম ওভার স্পিডে বাইকটা এসে একদম গাড়িটারে ড্রেনের ভিতরে করতে গেলে তো ফালাই দিছে, একদম শার্প করে এসে। আচ্ছা, আচ্ছা। কে চালাইতেছিল? এই তো ওই কালো শার্ট, তো দুজন আছিল। মানে বাচ্চা যেটা একটা, আমরা দুজন আছি যে। কয়জনের ক্ষতি হয়েছে? ক্ষতি, তাইলে ড্রাইভার আসলো, আমি আসলাম পিছে আছে প্যাসেঞ্জার। আচ্ছা। আমি আসলাম তো রাধানগরের দিকে। ট্রাফিক হচ্ছে, বাইকটা হঠাৎ করে স্পিডে, এমন স্পিডে আইছে, একদম ডাইরেক্ট। কোন জায়গায় ঘটনাটা হয়েছে? এই সেন্টারটার মধ্যে, চারটা রাস্তা দিয়ে। জায়গাটার নাম কি? জায়গাটা? Power house. Paithago a bike malkhung sonaino thanao twlangwi thangkha East Agartala thanani police. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai haphangni bwkhaktwi notice riyawino nok huk swbai sukrup khlaiwi rwmani koksilsamung kasui phaikha Unakoti SDM ni phaising patimung Kailasahar Gurunagar amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithanai kwdwkma bisi romwi a thaio khungbrwi khungtam nukhung khawi tongmani koktwma. A thai wngkha Kailasahar SDM gana amchaio. Paithago SDM ni office rok haphangni jaga thai hwnwi mungsa notice riyawino khungtam nukhung swbai sukrup khlaimani logi logi bebak manwi khwnwi swbai kwlangmani koksilsamung kasai phaikha. Abo hai patimungno nugwi nokphangrok kasunani thangwi police rok borokno botok khlaimani koktwmabo kasai phaikha. ঘটনাটা কি তো হইছে? আমরা তো বাড়িতে আসলাম না, কাজে গেছিলাম গিয়া। তারপর আইয়া দেখি তোমার ওই ছেলে আইয়া কর আর কি, আমার মা বাড়িতে নাই, বাড়িতে নাই, আপনারা এরকম করিও না। তে আমরা এখান থেকে আইতে আইতে তারা মানে লাত্তি মারিয়া, গাটা উটা ভাঙ্গিয়া, দরজা উরজা ভাঙ্গিয়া, ভাঙ্গা শুরু করছে। কইছি, "আমরারে একটু সময়ের টাইম দেন, আমরারে তো নোটিশও পাঠাইছইন না, আর আমরারে কইছইন না এখান থেকে উঠিয়া যাইতাম কইয়া, কোনো টাইম টেবুল দিছইন না, কিচ্ছু না। তারপরে আপনারা এমন ভাঙচুর কররা কিয়ার লাগিয়া, আমরার জিনিসপত্র সব ভাঙ্গিয়া টুঙ্গিয়া ইতা মানে গুড়া টুড়া করিয়া খুব অসহায় কইলাম আর কি, মেহনতি করছি, কইছি, একটা সময় আধা ঘন্টা টাইম দেন, নাইলে 1 ঘন্টা টাইম দেন, আমরা এটা সরাইলিম।" তারপরে তারা মানে না, কয়, "না, আমরা এটা ভাঙচুর করিয়া সরাইম, তোমরা সরাইতে না।" কইয়া মানে জোর জবস্তি করিয়া তারা লাত্তি বিত্তি মারিয়া, ভাঙ্গিয়া, এরপরে সবজি সাবজি কাটিয়া আমরার সব কিছু সবজি পর্যন্ত লইয়া গেছে, পেঁপেও লইয়া গেছে, এরপরে মিষ্টি লাউ আছিল, ধনিয়া পাতা উতা সব মরচের গাছ উছ একবারে মানে কাটিয়া কুটিয়া লইয়া তারা গেছে। এরপরে সবজি উবজি আনতে এটা লাত্তি সাত্তি মারে, পুলিশে কয়, "ওরকম আমরা এটা ভাঙ্গিয়া নিমু, তোমরা সরো" কইয়া মানে খুব মারধর করে। তাই ওই দিদিটার ছেলেটারেও মারছে, দিদিটারেও খুব মারধর করছে, আমারেও ঢিল মারিয়া সরাইছে। আমি কইছি, "দেখো, আপনারা সরইন, একজন মানুষের জিনিস নষ্ট কররা, একজন মানুষ উত্তেজিত হইবই।" তারপরে শুনেন না, না শুনিয়া তারা মানে কইছি, "আপনারা সরইন, আমি সান্ত্বনা দিব, জিনিস ভাঙচুর কররা, মানুষের মাথা উতা ঠিক নাই, আর আপনারা এইরকম কররা।" আপনারা এখানে কয় ফ্যামিলি থাকতা? আমরা হইলাম কি চাইর family. Asole abo hai nok huk swbai sukrub khlaijakmani no rwgwi nokphangrokni bisingo nukjakha kha khamung. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai achomsa short circuit wngma bai khamwi thapla jakha khungsa tongthai nok patimung Sabrumni Sutrodor Para amchaio. Paithago fire service ni adongrok tei amchaini lukurokni chubachu bai yaphao phaikha hor jwlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, chasal horo haino hai achomsa short circuit wngmani bai khamwi thapla jakha khungsa tongthai nok patimung Sabrumni Sutrodor Para amchaio. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, nok doga khabrajak tongmani bai hor jwlai bachamani sawi manya wngwi tongmani koktwma. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service tei amchaini lukurokni chubachu bai yaphao phaikha hor jwlai. Chasal horo abo hai patimung patiwi deramungo kwlaikha 15 lakh rangni slaibo kwbang. Yang tei khaksa phaising a patimungno khwnamani yagulo koktwisal patimung thaio thangwi sogwikha amchaini kwcham ojamarok. Aboni yagulo nokni nokphang bai salaikha koklam. আজকে আমি এখানে বটতলা পঞ্চায়েতের অধীন 1 নম্বর ওয়ার্ডে একটা বাড়িতে এসেছি, সুব্রত সূত্রধর, বাবার নাম শম্ভু সূত্রধর। গতকাল প্রায় দুপুরের দিকে তারা ঘরে তালা বন্ধ করে একটা পার্শ্ববর্তী একটা হরিনাম সংকীর্তন চলছিল। তো ওখানে যখন গিয়েছে তখন ঘরের মধ্যে সম্ভবত তাদের ধারণা শর্ট সার্কিটে হতে পারে। শর্ট সার্কিট থেকে আগুনে সম্পূর্ণ ঘর, থাকার ঘর এবং পাশের যে রান্নাবান্নার ঘর সম্পূর্ণরূপে ভস্মীভূত হয়ে যায়। কিছুই তারা উদ্ধার করতে পারেনি। তো এমত অবস্থায় আজকে এখানে এলাম দেখতে, তাদেরকে সাথে কথা বলি এবং সরকারিভাবে যতটুকু সুবিধা পাওয়ার দরকার এবং কিছুই নেই। এখন যে রান্না করে খাবে এই ব্যবস্থাও নেই। সুতরাং যতটুকু সাহায্য সরকার থেকে পাওয়া যায়, আমি চেষ্টা করছি এসডিএম সাহেবের সাথে কথা বলে তাদেরকে সরকারিভাবে সাহায্য প্রদান করার জন্য। A salo haphangni bwkhaktwi je mansak chubachu rwjaknani kokbo sakha. Patimungno kitingwi kisa sijorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai nungjaknai twi biyal wngwi jwngjalo kwlaijak kami amchaini tongnai tong kosong lukurok. Patimung Mungiakami blockni Brojo Bahadur Molsompara amchaio. Hasteni dal bidal thaiono nukjakha twini biyal wngwi jwngjalo kwlaijak hasteni tong kosong lukurok. Abo hai kheno Mungiakami amchaini Brojo Bahadur Molsompara bo tongo 80 family. A amchaini lukurok huk khlaiwi bolongni mui kwthwng thumwi hatio phalo. Abo hai kheno a amchaini lukurok dal bidal jwngjalo kwlaijak. Aboni bisingo twini biyalbo nukjakha amchaini lukurokni bisingo. Aboni bagwino nungjaknai twi kahamni sanlaimung tisawi BJP haphang phaimani yagulo 1 crore 19 lakh rang swbaiwi Jal Jeevan Mission Water Tree Plantation swnamjakmani. Phiyaba tabuk phano amchaini lukurokni bagwi rwjakya kho kaham nungjaknaini sep sap. Aboni bagwi a amchaini lukurok hakchal kwchal thangwi boiringni twi khogwi nungnani nango hwnwi kok sulsamung rwkha amchaini lukurok. জল তোমরা কই থেকে খাও? জল তো এই থেকে, নদীর কিনার থেকে। ছড়ার থেকে। তো সাপ্লাই থেকে জল আয় না? 2-3 সপ্তাহ মধ্যে একবার আয়। সবসময় আয় না? হ্যাঁ, আইলেও খাইতে পারে না জল, জল ভালো না। জল উঠাইলে ওই নদী থেকে ওই উঠাইছে আর কি তারা। ওই টিলার মধ্যে। এলে গিয়ে খাইতে পারে না। জল ভালা আয় না? হ্যাঁ। নদীর জল ভালা? নদীর জল ওই খায়। কদিন ধরে জল আয় না? জল আয় না, অনেক দেরি হয়েছে তো, দেরি হয়েছে। কতদিন হইব? 3 মাস। ও, মানে 3 সপ্তাহ, 3 সপ্তাহ। 3 সপ্তাহ মধ্যে একবার পাঠায়, 3 সপ্তাহ মধ্যে একবার পাঠায়, সব সময় পাঠায় না। এটা যে জল দিয়ে একদম ভালো না? ভালো না। ওখানে? হ্যাঁ? নুনাছড়া। নুনাছড়ার থেকে। হ্যাঁ। সাপ্লাই যে একটা আছে, আছে। এই সাপ্লাইতে জল আয়নি? কই? আইছে না তো। পাঠাইছে না তো। পাঠাইলে খাই। এটাতে জল আয় না? না। একবারও আইছে না? আইছে দুইবার না তিনবার। উদ্বোধনের পরে? হ্যাঁ। এটা আর আইছে না? উদ্বোধনের পরে আইছে, আগে আইছে? একবার। অদূরই? হ্যাঁ। এবার দুইবার আইছে। কেলিগা জল আয় না কেউ জানছো না? বেতন নাই বলে। বেতন থাকলে তো পাঠাইতো। আচ্ছা। এই কথা। তো এখন কি তোমরা ছড়ার থেকে জল খাও? হ্যাঁ, ছড়া থেকে জল খাই। এলাকার মধ্যে মন্ত্রী টন্ত্রী আয়া দেখে গেছে নি এটা? জল যে তোমরা ছড়ার থেকে খাও? কি জানে, দেখছে নি আর। মন্ত্রী আয়নি? আইয়ে। দেখছে নি? দেখছে। কি দেখো? কি জানে, আমি তো বিতলুক মানুষ। না, মন্ত্রী কি কয়? তোমরা তো ছড়া থেকে কিছু কয় না? সব চায় না তো। সব ঘুরায় যায় না। হ্যাঁ, সব ঘুরায় না। Abono twiwi amchaini lukurok sanlaimung tisakha dakti dakti borokni kami amchaio nungjaknai twi kahamni sep sap rwjaknani bagwi. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo TB Association Hall nogo 20 Annual Conference of Tripura Retired Doctors Association panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khobwi tei kubun adongrok. Asalo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Asalo TB Association Hall nogo 20 Annual Conference of Tripura Retired Doctors Association ni panda khlaijakha. Asalni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khobwi tei kubun doctors rok. Aboni yagulo kok narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Retired doctors association, retired শব্দটা আসলেই আমার কাছে কখনো মনে হয়। Why we are retired? I am not tired. সবসময় বলি, রিটায়ার্ড, আমি সব জায়গায় বলি যে আপনি কবে রিটায়ার্ড হয়েছেন? কারণ আমি তো রিটায়ার্ড হয়েছি অনেক আগে, তবে I am not tired. তো সেইভাবেই যদি সবাই আমরা এখানে যারা আছি, যদি মনে করি যে we are not tired, তাহলে সামনের যে দিনগুলো আছে, অনেক মানসিক শক্তি নিয়ে আমরা সামনের দিকে এগিয়ে যেতে পারি, এটা আমি আশা করি। অনেক সময় দিল্লির থেকে আমাকে জিজ্ঞেস করে, "আপনার বয়স কত?" তো বলতে যে, "দেখে তো মনে হচ্ছে আপনার বয়স খুব কম।" যখন বয়সটা, আসল বয়সটা বলি, তখন এই কথাগুলো আসে। তো এখানে যারাই আছেন, যারা রিটায়ার্ড হয়েছেন, so called retired doctor, তাদের বেশিরভাগ কোনো না কোনোভাবে আমার সাথে ঘনিষ্ঠতা ছিল। সবার নাম এখানে বলার প্রয়োজন নেই, কিন্তু সবার সাথেই আমার একটা ঘনিষ্ঠতা ছিল। আজকে সত্যি এখানে বলা হয়েছে যে কোথায় আগে আমরা ছিলাম আর কোথায় এখন আমরা এসেছি, ডেভেলপমেন্ট কোন জায়গায় চলে গেছে। এখানে ডক্টর রায় বলেছেন যে ডেভেলপমেন্ট তো হবেই, কিন্তু যেভাবে ডেভেলপমেন্ট হয়েছে অত্যন্ত দ্রুততার সাথে, যেটা আমাদের x vice chancellor বলেছেন পদ্মশ্রী, যে এত তাড়াতাড়ি যে ডেভেলপমেন্ট, সেটা চোখে লাগার মতো। সময় খুব কম। আমাদের দ্বিতীয়বার মুখ্যমন্ত্রী হওয়ার পর আমার আগামী, আজকের দিনেই আমাদের রেজাল্ট বেরিয়েছিল এবং 8ই মার্চ আমি দ্বিতীয়বারের মুখ্যমন্ত্রী আমি দায়িত্ব নিই। এর আগে প্রায় 8 থেকে 9 মাস আমি ছিলাম মুখ্যমন্ত্রী। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Koktisalo hasteni hastepha Indrasena Reddy Naluni manjakmungo Sodok Roton Moni Seba Sadhan School o khlaijakha Siju Songom 2025 panda. Asalo hastephano karibo manjakha Minister Rampodo Jamatiano khobwi tei kubun adongrok. Asalni phungo Anando Bazar amchaio chwrairokno twiwi khlaijakha rally. Aboni yagulo damni chini jorao khlaijakha kaisa panda. Asalo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Paithago hasteni hastepha Indrasena Reddy Nalu dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha. Hello. এখন আমাদের আজকে As soon as I entered in this premises, I got a feeling of visiting the entire state. Just I visited the stall where the handicrafts were displayed, prepared by the students. Small students, class third, fourth, and with their imagination, they have articulated and drawings as well as all handicrafts locally, which is familiar, they have brought and exhibited here. It was very good. I garlanded the statues of Arvind Bhattacharya ji and Ratan Mani ji, as because of their service, today in this remote area, this institution came up to this level. And above all, the students which they have performed the asanas, exercise, and the prayer, it was very impressive. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Are you ready? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisalo phekmungni manwi chawi kephek khwlaiwi bike malkhung bai khe phaiwi khoroksa borokno thutai rwmani yagulo haino hai khungsa auto malkhungno thutai rwmani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha malkhung sonaino khobwi passengers rok patimung Agartala Town Hall bwskangni laharo. Haino hai haphangni bwkhaktwi notice riyawino nok huk swbai sukrup khlaiwi rwmani koksil samung kasui phaikha Unakoti SDM ni phaising patimung Kailasahar Gurunagar amchaio. Haino hai achomsa short circuit wngma bai khamwi thapla jakha khungsa tongthai nok patimung Sabrumni Sutrodor Para amchaio. Paithago fire service ni adongrok tei amchaini lukurokni chubachu bai yaphao phaikha hor chwlai. Haino hai nungjaknai twi biyal wngwi jwngjalo kwlaijak kami amchaini tongnai tong kosong lukurok patimung Mungiakami block ni Brojo Bahadur Molsompara amchaio. Koktisalo TB Association Hall nogo 20 Annual Conference of Tripura Retired Doctors Association panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo hasteni hastepha Indrasena Reddy Naluni manjakmungo Sodok Roton Moni Seba Sadon School o khlaijakha Siju Songom 2025 panda. Asolo hastephano karibo manjakha Minister Rampodo Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Lephunga Block Employees Welfare Committee ni twidulmung bai kaisa cricket match songchajakha. Manjakha block ni Vice Chairman Buddha Debbarma tei Lephunga Block ni BDO Noren Charan Reang no khobwi tei kubun adongrok. Laithangnai 12 February salmario Obicharan Baina kamini Sachin Debbarma mungwi khoroksa borokni chwng pherang nangwi nok khamani koktwma. A patimungno rwgwi haphangni bwkhak tei o nukhungni bororokno rang rwjakha. Asalni cricket match o rang manmani baino borokni bwkhak tei je chuksak Sachin Debbarmani nukhungni bororokno chubachu khlaikha. Hambai. Tini 2 tarik March, o jagao Lephunga Block ni Employees Welfare Committee bai kaisa donation match songchajakha. O jagao Lephunga Block ni BDO, additional BDO tai joto official staff tai field staff rok phai sokoi paikha. Tinini je donation match organize khlaijakmani mul karon wngkha, norok jotono saimano, lai thanai koyek din swkango Baniapara o Sachin Debbarma hwnwi khoroksa chini takhuk, bini nok hor bai khamwi thangkha, thapla chai thangkha, jar karone bo khub tabuk bini arthik pasapasi bini je bason potro rok abo songkoto tongo. Hingkha khe i tinini donation match khlaijakmani bisingtwi je oro cricket match thwngnai rok borok je donation khlaikha, a donation ni rang no khe je jidinai bo naiyawi a rang bai khlai bono bini nukhungni nangmani manwi khwnwi rokno bai bono yapharjaknani bagwi songchajakha. Bono thik no Lephunga block ni torof theke bono sorkari babe ja rinani jeswk ri manmani abo rijakha. Ahai phano oroni kha gwnang kormochari rok borok uansugwi taibo bahai khe chubai man hwnwi chubanani agugwi phima bai borokno bo belai belai ang hambai ma yapharo. Tinini program songchajakmani karon obono, bono tei kisa jorani yagulono o manwirokno bini yago yapharwi rwjaknai. Lephungani simi Sobini kokthum chini khorang. Koktisalo Mandai Gurmuni thungnokhlao thwi thangjak Pradip Debbarmani mukumu narwgwi knockout cricket batailaimung khlaijakha. Asolo kwplai wngnairokno yapharjakha sokat. Chini convener, chini bachino isarwi gongrwmani. Borom yapharlainai. Asolo pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo borom gwnangjwk Suchitra Debbarma jati kwthar mwswngwi bat bai ball buwi chengwi rwjakha asalni match. Asalni pandao manjakha haste BJP tangphang yaksu Doctor Bipin Debbarma, Mandai Mondol President Abhijit Debbarma tei amchaini lukurok. Asolo pandani paithago kwplai wngnairokno yapharjakha sokat. Tini chini Mandai mondolni bisingtwi khopjak chini oro je thanai January ni 26 tarik ni simi je kaisa cricket tournament chini lai thangnai ba chwngno yakarwi kwlangnai chini borom gwnang Pradyut Debbarmani mungtwi je bini mukumu twi kaisa je cricket tournament narwkmani. O tournament tini final wngkha. Chwng thanai 26/1/2025 simi khela khai phaimani total 32 ta team wngkha. O 32 ta team knockout khela khlaimani, 32 ta ni khela thwngmani pore 16 ta phaikha, 16 ta ni pore aat ta phaikha, aat ta ni pore char ta phaikha, char ta ni pore duita tini final, o final o tini duita team phaikha. O duita team ni bisingo kaisa khe Jirania Khola tei kaisa Mandai Dildar hwnwi protekta VC ni kaisa chwng team kaisa khai tiklaimani. Hwnkhe o duita team ni bisingo tini runners wngnai rok hwnkhe chini Jirania Khola wngkha, kwplai wngnai rok hwnkhe Mandai Nogor VC wngkha. Aboni bagwi o amchaini takhuk tei bukhuk tei jara thwngnai chini o committee no porichalona khainai rokno belai belai hambai ma rwo. Je obo hai khe khela dula khaimani bisingo chini borok rokni je kaisa sorirni chorcha rok ba sori borok bahai khe kaham kwrwng khe tongnani oborokno khaimantwi onek belai kheno chwng hambai ma janogo. Tai chini o team rokno, chini o je oro convener, co-convener jara tongnai, chini oro tongo chini thwini thangnai chini borom gwnang chwngno yakarwi kwlangnai, chini Pradyut Debbarma ni bini logi song ani bai no kwlaio Suchitra Debbarma. Tai tongo convener chini o block ni no vice chairman chini Bikash Debbarma. Tai abo hai kheno kwbangma chini oro khela no je porichalona khlainai, tai o khela no kaham kwrwng khe susto khe porichalona khai tini final jora final champion wngmani bagwi ang bektigoto wngwi tai chini Mandai mondol ni wngwi no belai belai hambai ma rwo. Mandai ni simi Molini kokthum chini khorang. Koktisalo Rajakhor Agulini Gori Shankar Bostraloyo kaisa kokthum panda khlaijakha. Asole aroni ri chumno twiwi dal bidal offers tubujakmani kok saka. Tei lucky draw manairokno yapharjakha sokat. Asalni pandao kok sanani thangwi Gori Shankar Bostraloini nokphang sawi khwnarokha. Borokni phalnokni customer rokni kokno wansugwino Chaitra sale ni swkangni simino rwjakha dal bidal kanmung chummungo offer. Asalo chengjakha 2nd March salmarini simi Chaitra talni paithak sal jora. Tei aboni logio no kaila pandano rwgwibo borokni aro kaisa offer chengjakmani. A jorao lucky draw manmani khorok 14 no yapharjakha sokat. Abo hai hwnwi no saka Gori Shankar Bostraloini nokphang. দুটো অনুষ্ঠান একসাথে আমরা করছি। প্রথম আমরা যেটা করছি যে আসছে চৈত্র সেল, এই চৈত্র সেল অফারটা আমরা লঞ্চ করব। এবার আপনারা বলবেন যে চৈত্র তো এখন আসেইনি, কিন্তু গত বছর আমরা চৈত্র যে পুরো এক মাস সেল লাগিয়েছিলাম, এতে কাস্টমার যে প্রচুর ভিড় হয়েছিল, অনেক আমাদের পরিচিত কাস্টমার তারা বলেছে এই ভিড়ের মধ্যে আমরা কেনাকাটি করতে পারিনি। তাদের জন্য অ্যাডভান্স 15 দিন, মানে 45 দিনের এই অফারটা আমরা রেখেছি, মানে আজ থেকে স্টার্ট করে একদম চৈত্র মাসের লাস্ট দিন অবধি এই অফারটি থাকবে। এই অফারটির মাধ্যমে মূলত এক্সপোর্ট সারপ্লাস শাড়ি, সিল্কের এক্সপোর্ট সারপ্লাস শাড়ি 60 থেকে 70% ডিসকাউন্ট পাবেন। বেনারসি শাড়ি 30% অবধি, up to 30% discount পাবেন বেনারসি, কেন তারপরে বৈশাখ মাস, বিয়ের মাস, তো চৈত্র মাসে অনেকে বিয়ের কেনাকাটি করে, তাদের কথা চিন্তা করে ওটা মাথায় রেখে আমরা বেনারসি শাড়িতে ফ্রেশ স্টকে up to 30% discount রেখেছি। এছাড়াও শুধু বেনারসি হলে তো হবে না, তার সাথে পাঞ্জাবি লাগে, শেরওয়ানি লাগে, ওগুলোতে up to 20% discount রেখেছি। এছাড়াও এবছর আরও কিছু ধামাকা আছে, তার মধ্যে একটা ধামাকা এখন বলবো, আর বাকিগুলো এখন বলবো না। একটা ধামাকা আছে জামদানি শাড়ি মাত্র 199 টাকায়, যেটা মানে এর আগে আমার মনে হয় না কেউ দিতে পারবে 199-এ জামদানি শাড়ি। এছাড়াও আছে হ্যান্ডলুম শাড়ি। হ্যান্ডলুম শাড়ির দামটা এখন বলবো না, কারণ সব কিছু যদি বলে দিই তাহলে তো তার জন্য আসতে হবে আপনাদের। আর সফট জামদানি, ওটাও যে দামে দেবো, আশা করি আগরতলার বুকে ওই দামে কেউ বেচতে পারবে না, কেউ দিতে পারবে না চৈত্র মাসের জন্য। এছাড়া আরও আকর্ষণীয় উপহার আছে। এছাড়া আর একটা জিনিস আছে, আগামী 20 তারিখ, মার্চ মাসের 20 তারিখ থেকে আমরা কুর্তি লঞ্চ করছি। আর কুর্তিটাও এমন একটা প্রাইসে দেবো, সে লোকে মানে চমকে যাবে, চমকে দেওয়ার মতো price. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi chini khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প।